Karbookni TWF Raida Swbaiwi Tongphainai Bangladeshi Rokno Kifli Rohraini Bagwi kaisa memorandum yapri lekha Karbookni SDM Samjoy Jomatiani Thanio Karbook SDPU Gomonjai Riangni Thanio bo yapri lekha borni memorandum o koibla yapar thani manjakha TWF ni Central General Secretary Energy Devi Tripura Logio Tongkha Karbook Block ni TWF ni President Grohon Rani Jamatia tai Karbookni joto TWF ni adongrogu bohanyo manjakha tai hambai maya poro sini Home Minister Amit Shah ji no bo thanai mas ni 19 tarikh April maso kaisa resolution nokhorkha tamni ke sini o Tripura hawo ya sini Bharat hawo je phatar hani phainai je illegal migrant Bangladeshi no naitugoi kariwoi borongno bongne hawa haina haike pli rohnan bagai borok tini phayoi sini Bharat phayoi gobangma borokni ha segi tongpaika jaga sek tongpaika jakai sek tongpaika gabni bagai sini hawa gobangma borok tongo jaga koroi nok thai pojonto koroi tongka borok phayoi oma haike sek jagi tongka ge borokno dati no oroni sini Bharat hani dati no nokhorukon dati no naitugoi kariwoi bongne hawa ke pli rohnan thini jeng kaisa tini PSO phayoi sini Karbook subdivision ni andaro je PS tongmani sini sar NTP ni phai jang kaisa memorandum ya phatka omo dati no kahke samung khlaijak onno jagao kabma jagao no nini samung khlaijak tongo Bangladeshi no romoi phatar hawo rokhoi tongo ni je hawo rokhoi tongo tipli rokhoi tongo yaba sini Tripura hawo ta pojonto o samung khlaijaya go samung no dati no chengkon dati no samung jengi dati no o chini Tripura hani bo borongno dati no Bangladeshi Rokno Bangladeshi mane joto jara Bangladesh ni phainai borongno dati no naitugoi kariwoi bongni hawo kipli rokhna angtin ni chentini phaiye oro memorandum ya phatka hingke te kaisa sung madam kwbangma Tripura sa MLA tongo hingkai sung nugo social media go sini borong gonang sar Ranjit Debonma bo saisungsuk khorangti sawo hingkai abno kwbangma lukorok sawo kok silchamta MLA Ranjit Debonma sini Tripura sani ongoi bo khorangti samano nugoi kwbangma MLA mantri tongo sini Tripura sa borok tamni bage khorangti saya abo kisa saidiman sini kwbangma MLA tongo suru Tripura mathani siniya o jagao BJP ni MLA tongo CPM ni MLA bo tongo Congress ni bo tongo ga a jagao jara Bangladeshi ya tongnai jara Bharat hani borok tongnai rok ge khorangti semano ge jara khorangti seya tongnai rok tamni bagi khorangti seya bo ang saimaliya ge ani jorate ge jotono khorangti sananango jara Bharat hawo tongnai chini Tripura sa ongthon ba onno jati ongton jara Bharat ni basi Bharat je tongnai Tripura hawo je agi ni simi tongoi phainai borok jotono wansa angthon toksa angthon Tripura sangthon ba jomitia deborma jekuno angthon khorangti saimano jara oro phai agi ni simi tongnai rok borok jotono okognoti saimano je chini hawo je Bangladesh ni phaioi oro ha sek tongphainai rok no dati no notnani angthon okok borok saimano yaba MLA simiya MDC simiya kabangma lukurok khorangti saimano ke baksa MLA rok tamni khorangti saya abo ang saimaliya borok buskango buino donai tong oloda ti sanai hini song tong saimaya ta ke borok ta pojonto tango o samungno chengya ba o samungno kahangke samung khainana ya ngabo saimaya ke phiaba hambai chini Ranjit chano ba belaino successful khayei khorangti sai tongmani sahoskari phurungmani bini daratoi chengtini sahos mangkha tai sahos mamani sini Amit Shah ji bo tini saklaimani bagai Bharat hani Bharat hawo phaiye je Bangladeshi rok phaiye oro jaga tongthai segi tongphaimani bagai borokno oroni dati notnani angthoni bo saklaimani bagai bono pai playa hambai sini turut theke tai sini oro sung Karbookni ongoi sung kaisa develop Karbook Block Committee develop ongoi sung okokno sung mati saka okhorang ma karika tamni hike sung nai tongi maliya sini kwbangma oroi poroi tongkha phatar hani borok phaiye sini tongthai jaga ke sep khlai tong phimani bagai sung nai tongmaliya sung aboni bagai sung tini buri bodol ongoi sung tini memorandum kaisa maya pharkhaika Kai madam nini loge wa memorandum ya phat thani wa sab phai supeka ani loge wa tongo sini Karbook Block Committee ni
President Grohon Thani Jamatia tai tongo Block Committee ni Vice President Tombol Tiria tai tongo Korbu Block Committee ni Hidabler ni Treasurer tai